Dwi'n hoff iawn o'r ffordd mae chi wedi trefnu'r amserau mewn ffordd. Ni'n cael cyflwyniadau gan bobl bwysig a sydd yn dod â syniadau newydd yn y bore, ond wedyn y gweithdai gyda pobl sy'n gweithio lawr y dosbarth, rhyw snapshot mewn ffordd o beth maen nhw'n ei wneud. Mae hwnna wedi bod yn ddefnyddiol iawn. A dwi'n meddwl bod yn gynhadledd arbennig o lwyddiannus ag effeithiol. Mae yna le i bob un ohono ni sydd yn ymwneud ag addysg i ystyried y sefyllfa a gan obeithio gwelwn ni Gymru yn mynd ati o ddifri i wedd newid pethau. Wel, dyna ni falch iawn fel consortiwm GwE yn gallu cynnal y gynhadledd yma i fyny fan hyn yng Gogledd Cymru, Cynhadledd Genedlaethol gyntaf. Da ni falch iawn bod ni wedi cael cystal cynrychiolaeth ar hyd a lled yr hanbarth yma ac o bob rhan o Gymru hefyd. So it was very nice interacting with people here today, really looking sort of below the surface. What does it look like in the classroom? Wel, mae'n wych cael y cyfle i groesawu cydweithwyr o'r rhanbarthau eraill i ddod yma i Ogledd Cymru ac i ni gyd cael rhannu efo'n gilydd ar arferion gorau sydd gennym ni o fewn ysgolion arweiniol. It's been great just to see practitioners sharing what they do, speaking enthusiastically about what they do, challenging one another right, across the whole country. Mae gynhadledd ei hun yn ofalans da, mae'n siaradwyr o enwau rhyngwladol yn rhoi arweiniad ac yma i ysbrydoli. Ond hefyd, be dwi wedi wrtho gyd yma, wedi gweld be mae'r ysgolion arweiniol yn wneud efo'r ysgolion unigol a'r prosiectau hynny yn gyffroes iawn. Felly hyd yma, amser cinio, mae'r balans y dda iawn. It's been wonderful to have high-profile, internationally renowned speakers come and visit us here in North Wales and to look around the audience and see colleagues all engaged in a dialogue about what makes a difference for teaching and learning for the children in our schools. It's a great privilege to be here. It's such an exciting event. It's about real learning. It's about getting young people to problem solve, to think, if you like, out of the box. Mae GwE wedi bod garedig yn tynnu consortiau eraill i mewn i gyfranogi yn y diwrnod.